في هذه الولاية. صلى الله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والوالدين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngendika sapa Abu Muhammad wa yudkaru lan den tutur den sebut Anil Fadli ibni Muwafiq sangka Fadl bin Muwafiq apa qala ngendika sapa Fadl kungtu ana sapa ingsun iku ata teka sapa ingsun kubro abi ing kuburane bapak ingsun. Jadi jari Fudel bin Muwafiq ngendikaken ingsun teko maring kuburane bapak ingsun. Saya mendatangi makam bapak saya al-marrata ing dalem ambalan badal maroh sawise ambalan pada suatu ketika. Fa'uksira mongko ngake-ngakeaken sapa ingsun mindalika saking mengkono-mengkono al-qiraah indal qabri ya kuwi maca Quran ing sandinge makam. Jadi di makamnya bapak saya memperbanyak membaca Al-Qur'an. Fasyahidu mongko nekseni sapa ingsun yauman ing dalam sewiji dina janazatan ing jenazah pendosa. Janazatan ing janazah pendosa fil makbarah ti ing dalem makbarah alati dufina kang den pendem sapa api fiha ing dalem makbarah. Fata'ajjal tu mongko agi-agi sapa ingsun li hajati krana hajat ingsun. Fata'ajjal tu mongko agi-agi cepet-cepet berarti ya. Fata'ajjal tu mongko cepet-cepet sapa ingsun li ajati krana ajat ingsun walam atihi lan ora nekani sapa ingsun ing abi. Falamma kana mongko sumangsane ana apa minal laili wengi ra'aitu mongko ngimpi sapa ingsun ing api. Kemudian saya memperbanyak membaca Al-Qur'an. Kemudian saya pada suatu hari saya menyaksikan ya ada seorang jenazah yang banyak dosanya. Orang yang ahli maksiat dimakamkan di mana bapak saya dimakamkan. Kemudian saya cepat-cepat anak hajat saya dan saya tidak mendatanginya. Artinya semenjak di makam itu di sebelahnya itu ada jenazah orang yang ahli maksiat, maka saya tidak orang itu atau Fadl bin Muwafiq itu tidak mendatangi makam ayahnya. Kemudian pada suatu malam dia bermimpi bertemu dengan ayahnya. Fil manami dalam tingkah turu faqala mongko ngendika sapa abi limaring ingsun. Ketemu wong nang ngimpi nek cara jaman men jare nek ketemu wong mati nang ngimpi jare ape susah padahal ya seperti itu. Itu gambaran kehidupan mereka. Artinya menggambarkan kehidupan mereka di alam kubur apa seneng apa susah. Jadi orang mesti turu ngimpi kembang itu pada kalanya memberikan isyarah gambaran kepada kita, gambaran kehidupan di alam kubur dan sebagainya. Ya, apa maning ngimpine wong seiman marang Gusti Allah, ape ngimpi sing ngarane banyu wudu dhisik, bar banyu wudu sing ngarane maca tasbih, maca istighfar, al-fatihah dan sebagainya, maca dongan itu dan sebagainya. Insyaallah ngimpi sing bener.
Beda karo wong ngimpi asal wong turu asal turu. Ora wuzu ora apa merem-merem turu ya ngimpine sing ora-ora. Tapi nek ngimpine wong seiman maring Gusti Allah kuwi kebanyakan itu adalah benar. Jangan kemudian wong ngimpi kok gawe parot, tidak. Tetapi ada kalanya mimpi itu adalah sebuah kenyataan. Ya, jika yang bermimpi adalah orang-orang yang beriman kepada Allah. Faqala ngendika sapa abi limar ingsun, ya bunaya hengger anak cilik ingsun. Lima krana lam tak ora teko sapa sira ingsun. Anakku, kenapa engkau tidak mendatangi saya? Ya, kenapa kau sudah lama tidak datang ke makam saya? Fakultu mongko jawab sapa ingsun. Ingsun sapa? Fadl bin Muwafid. Ya abati, duh bapak ingsun. Wa ya abati, duh bapak ingsun, wa innaka lan ana ta setna wa innaka ana ta lan setune sira iku la ta'lam yakti ngerti sapa sira bi kelawan tekane ingsun idza ataituka iku la ta'lam yakti itu kula ta'lamu yakti ngerti sapa sira bi kelawan tekane ingsun idza ataituka arekan teko sapa ingsun ka ing sira. Bapak, napa panjenengan iki ngertos tekane kula nalikane kula dugi wonten ing makam panjenengan? Nah, apakah Bapak engkau mengetahui datangnya saya ketika saya mendatangi makam panjenengan? Faqala mongko jawab sapa abi ya yang ngerti. Jadi apa sing dilakoni wong padha takziah ngerti kabeh. Jadi ke lakane yang padha takziah, ke tanggane padha takziah ngerti. Jadi wong urip wong mati bisa ngerti keadaane wong urip, tetapi wong urip ora bisa ngerti keadaane wong mati. Sebab nek konyong sama ngerti keadaane wong mati, iman kabeh, ibadah kabeh, sembahyang kabeh, salat kabeh, masjide kebek, musolae kebek. Nek konyong sampean kabeh ge ngrungokaken ceritane mayit di dalam kubur, maka pastilah masjidnya kebak, masjidnya penuh dengan jamaah. Makanya ini yang berbicara adalah iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ya. Jadi ono sing percaya, ono sing ora. Ono wong sing percaya tapi setengah-setengah. Ya. Ini. Makanya ini di dalam hadis ini, cerita ini kita mengetahui bahwa orang meninggal dunia itu mengerti keadaan orang yang masih hidup, terutama ahli warisi keluargane. Wallahi demi Allah, ya bunayya hinggar anak cilik ingsun, la azalu ora lebar-lebar sapa ingsun atol yauni ngali sapa ingsun alaika ing atase sira hatta tatli'a hingga metu hatta tatlu'a hingga metu sapa sira minal qontorati saking jembatan. Hatta tatlu'a hingga metu sapa sira minal qontorati sangka jembatan. Hatta tasila hingga temeka sapa sira ilayya maringsun wa taquda lan lungguh sapa sira indi ana ing sanding ingsun. Demi Allah wahai anakku, saya selalu melihat engkau ketika engkau keluar dari jembatan itu hingga sampai kepada saya dan duduk di samping saya. Jadi ternyata sampean ziarah kubur sing diziarahi ngerti kayak putune yang pada teko ya, ngerti kabeh, ora ngerti wala. Sampean ziarah kubur ge ndak sia-sia ya.
hatta takuma hingga ngadeg sapa sira fala azalu mongko ora lebar-lebar sapa ingsun iku angduru ningali sapa ingsun ilaika maring sira hatta tajuza hingga liwat sapa sira alqontorota ing jembatan hingga awakmu ngedek saya masih melihat engkau hingga kamu melewati jembatan itu. Artinya apa? Wong mati ki luwih awas. Luwih awas daripada wong urip. Jadi orang mati itu lebih awas, lebih tahu daripada orang yang masih hidup. Nah, kita tidak tahu mereka, mereka tahu kita. Makanya ketika seorang mayit itu kemudian memiliki ahli waris, memiliki keluarga yang tidak taat pada Allah, yang ahli maksiat, menangis. Ya Allah, nakinya, masya Allah, nang alam dunia gelem ibadah maring Gusti Allah. Keluargane nya masya Allah, orang ketemu ibadah maring Gusti Allah. Dia nangis. Kenapa? Karena mengetahui manfaat daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala ngendi sapa Ibnu Abi Dunya ada sanen cerita kening ingsun sapa Ibrahim bin Bashar Al-Kufi. Ibrahim bin Bashar Al-Kufi qala ngendi sapa Ibrahim ada cerita kening ingsun sapa Al-Fadlu Fadl Ibnu Muwafiq fadzakara mongko nutur sapa Fadl bin Muwafiq al-qissata ing iki kisah akhirnya apa? Akhirnya singarane ngendikane Ibnu Abil Dunya mengatakan Ibrahim bin Bashar Al-Kufi itu menceritakan kepada saya fujare sehingga Ibrahim bin Kufi ngendikakan Fadl bin Muwafiq menceritakan kepada saya, beliau menyebutkan kisah ini. Nah, jadi berdasarkan kisah, berdasarkan sesuatu yang dialami oleh Fadl bin Muwafiq. Wasahalan sohai'an Amri bin Dinar sanggo Umar bin Dinar obana usuni Umar bin Dinar iku kolang untuk sapa Umar bin Dinar mamin mayitin ora ana utawi mayit iku yamutu mati sapa mayit illa wa huwa kejaba utawi mayit iku ya'lamu ngerti sapa mayit ma ing perkara yakunu ka ana apa mamin mayitin ora ana utawi mayit iku yamutu mati sapa mayit illa wa huwa kejaba utawi mayit iku ya'lamu ngerti sapa mayit ma ing perkara yakunu kang ana apa ma iku fi'ali ing dalam keluargane mayit ba'dahu ing dalam sawise matine mayit. Jare Umar bin Dinar ngendikaken bahwa tidak ada mayit yang meninggal dunia kecuali mayit itu mengetahui apa-apa yang terjadi di dalam keluarganya setelah meninggalnya. Ngerti mas? Kata tayo jasad sing langka, tetapi ruhnya masih hidup. Mula mati hanya apa? Intikal, pindah min alamid dunya, dari alam dunya ila alamid ukhra, ke alam yang lain. Ruhnya masih ada, masih tetap hidup. Makanya ini Umar bin Dinar mengatakan tidak ada mayit yang meninggal dunia kecuali dia mayit itu mengetahui apa-apa yang terjadi pada keluarganya setelah meninggalnya. Wa innahum lasatune ahlahu iku layang silunahu yakti ngedusi sobalahu ing mayit. Ngerti sapa sing memandikan, sapa ngerti, beli orang ngerti. Kata-kata iya golek tok kok. Ya banda. Tetapi ngerti. Wa yukafinunahu lan padha ngulesi sapa ahlau ing mayit. Ngerti sapa sing ngulesi, sapa sing ngedusi, sapa sing
nyolati wa inna ulan setuhune mayit iku layang dura iku layang duru yakti ningali sapa mayit ilaihi maring ahlahu. Ya Allah, mayit menyaksikan siapa yang mensucikannya, memandikannya, siapa yang mensolatinya, siapa yang mengkafannya, siapakah yang ikut bersama yang ikut memakamkannya, siapa yang menangisinya, ngerti kabeh. Ya, ngerti kabeh. Sopo sing takziah maring yo ngerti. Cuman yang sampean kabeh sing urip orang ngerti kenapa ditutup oleh Allah. Aja nganti ngerti. Tapi wong sing mukasyafah, wong sing makrifat maring Gusti Allah ngerti. Bener orang ngerti. Wa soalan sokean mujahid sangga mujahid. Apa ana ustene mujahid iku kala ngendika sapa mujahid inna rajula setune wong lanang iku la yubassiru yakti den paringi bebungah sapa rajul fi qabri dalam kuburane rajul bisolahi walati kelawan baguse anak rajul mimbati saking sawise matine rajul. Jare Syekh Mujahid mengatakan sesungguhnya seseorang itu sungguh diberi kebahagiaan di dalam kuburnya sebab kebaikan anak-anaknya, kebaikan ahli warisnya, ya. Jadi anak ibadah, ya. Wong tuan sing wis mati resen, ya. Kan jelas ya. Jadi kan di dalam kitab Riyadhus Shalihin ada sebuah hadis yang mengatakan inna rajulan jaa ila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, inna ummi uftulitat nafsuha. Wahai Rasul, ibuku tiba-tiba meninggal dunia, meninggal dengan mendadak, ya tiba-tiba meninggal. Wa adzunnuha law takallamat tasaddaqat, dan saya yakin seandainya ibuku dapat berbicara maka dia akan bersedekah. Afala ajrun in tasaddaqtu anha, napa ibuku niku angsal pahala ketika kula niku sedekah kangge ibune kula. Sebab kata na'am ya oleh. Nah, jelas nih hadise sahih. Jadi mula ngaji kok cuma kitab tok kudune pirang-pirang ngaji. Niki ngerti paling apa iyyakum muhdatsatil umur, langsung bid'ah kabeh sing ora padha karo dhek kan parah. Ya, mung ngertine iyyakum muhdatsatil umur. Ya, wa kullu muhdatsatin dalalah. Wa kullu muhdatsatin bid'atun, naqul bid'atun dalalah, yadkhulu finnar. Wes kok nyerang kabeh sing ora padha karo pemahamannya sendiri. Masya Allah, ini kan terlalu picik, terlalu gegabah di dalam menghukumi sesuatu perkara. Ya, kalau melihat sesuatu yang tidak sepaham dengan dirinya, dianggap itu sesuatu yang bid'ah, sesat. Na'udzubillah summa na'udzubillah, ya. Ini wong sing alim, ortapin saja dan seperti itu. Mengatakan bahwa sesungguhnya lelaki sungguh diberi kebahagiaan di kuburnya sebab kebaikan anaknya setelah meninggalnya. Wa qala An-Nawawi lan ngendika sapa An-Nawawi, Imam Nawawi termasuk Ashabus Syafi'iyah. Imam Nawawi itu adalah ulama yang bermadzhab Imam Syafi'i, Ashabus Syafi'iyah. Ulama yang mengikuti Imam Hanafi namanya Ashabus Syafi'iyah. Nek Hanafi berarti Hanafiyah, nek Maliki Malikiyah, nek Hambali Hanabilah. Ya, beda-beda. Nek Hanafiyah berarti ulama yang mengikuti mazhab Imam
Hanafi. Nak Malikiyah berarti ulama yang bermadzhab Imam Maliki. Nak Syafi'iyah berarti ulama yang bermadzhab Syafi'i. Nak Hanabilah berarti ulama yang bermadzhab Imam Hambali. Nah, Imam Nawawi berkata, rahimahullahu muga-muga melasi hu ing Nawawi sapa Allah fi sarhil muhadzab ing dalam sarai kitab al muhadzab rupane al majmu'. Imam Nawawi ad-Dimsyik bukan al-Bantani ya. Sing menganggit mensarai kitab Muhadzab al-Majmu' adalah Imam Nawawi ad-Dimsyik, bukan al-Bantani. Beda. Kalau al-Bantani bangsane kae sing arane apa? Sarai Lubabul Hadis ya. Taqihul Qaul. Terus sing arane apa? Arba'in Nawawi itu termasuk, terus tafsir Munir itu juga termasuk karangannya Imam Nawawi al-Bantani. Kalau ad-Dimsyik itu yang sampai belum menikah, usianya 35 tahun tetapi sangat produktif sehingga kitabnya sampai ratusan kitab. Ya, ulama yang seumur hidupnya itu belum menikah. Kenapa? Karena waktunya disibukkan dengan ilmu. Jadi orang mikir lucu. Sehingga sudah meninggal dunia usia 35 yang luar biasa. Yusta'abu dan sunahkan. Dari Imam Nawawi mengingatkan dalam sarahnya kitab Al-Muhadzab Al-Majmu'. Yusta'abu dan sunahkan li zairil kuburi. Kanggone wong kang ziarah kubur apa ayak ro'a yen to maca sapa zairil kubur ma ing surat tayassara kang gampang apa ma minal Qur'ani saking Al-Qur'an wa yad'u lan donga sapa zair lahu maring ahli kubur aqibah ing dalam sakwise qiraah. Jadi Imam Nawawi mengatakan disunahkan, aman jelas, disunahkan bagi orang yang berziarah kubur membaca surat Al-Quran sing sampean gampang apa. Orang kudu Yasin ya, boleh yang lain nggak apa-apa. Jadi membaca surat yang mudah dari Al-Quran, dan setelah membaca Al-Quran wa yada'u lahum aqibaha, berdoa mendoakan mayit supaya diampuni dosanya, ditetapkan iman Islamnya, diberi tempat yang layak, yang bagus, yang baik. Nasakan alaihi ngatase yusta'abu lisairil kubur sapa asy-Syafi'i Imam Syafi'i wa tafaqalan mufakat alai ngatasi yusta'abu sapa al-ashabu bira-bira ulama pengikut mazhab Imam Syafi'i wa zata lan nambahi sapa Syafi'i fi maudhi'in akhar, fi maudhi'in dalam panggonan akhar kang meneh wa in khatamu lalamun katam sapa zairun al-Qur'ana ing Qur'an wa in khatama lalamun katam sapa zairun al-Qur'ana ing Qur'an alal qabri ing atase kuburan iku kana ana apa khajmuhum al-qiraah, iku kana ana apa khajmuhum al-qiraah iku afdhalu luwe utama. Bahkan menambahi Imam Syafi'i menambahi di dalam di tempat yang lain, dan seandainya engkau menghatamkan Al-Quran di makam itu lebih baik daripada cumanya satu surat ataupun dua surat. Khatam lebih baik ya. Dalam kitab tafsir Yasin mengatakan jika membaca Al-Quran Yasin
maka satu huruf Allah akan menurunkan 10 malaikat. Ini dalam kitab tafsir ya, 10 malaikat yang diturunkan oleh Allah. Makanya Yasin sampai ratusan, bahkan ribuan huruf kali 10, berapa ribu malaikat yang turun ke alam dunia ini bersama-sama dengan kita yang membaca Yasin, memintakan ampun untuk siapa? Untuk orang yang telah meninggal dunia. Alhamdulillah. Kenapa kok Wahabi kok tidak boleh? Masalah Wahabi tidak boleh tahlil, kumpul-kumpul, karena faktor politik sebetulnya. Ya. Jadi bukan karena faktor politik. Ya, di Raja Saud itu tidak senang ketika ada kumpul-kumpul. Nah, dianggap itu adalah menyusun kekuatan strategi untuk menggulingkan kerajaan. Maka tidak suka. Maka segala hal-hal yang seperti itu diharamkan semua. Termasuk ziarah kubur, termasuk mikir tahlil, itu kan kumpul-kumpul. Makanya dilarang, diharamkan dengan fatwanya. Fatwa Muhammad bin Abdul Wahab. Masya Allah ya. Nah, mulo kudu ngerti kaya kiye ngaji tapi karangan siapa? Tagul Amal karangan Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasni. Qala Ibnu Muflilan ngendika sapa Ibnu Al-Mufli fil furu'in dalam kitab Al-Furu' la tukrahu ora den makruhaken apa al-qiraatu maca Quran alal kubri ngatasi kuburan. Dan Ibnu Mufli mengatakan tidak makruh membaca Quran di kuburan, tidak makruh, ora makruh, apa maning haram ora. Wa fil maqbaratil ing dalam makbarah nasakan sapa Imam Ahmad alaihi ngatase la tukrahu al-qiraatu alal qabri. Nasakan sapa al Imam Ahmad alaihi ngatase la tukrahu al-qiraatu alal qabri. Waqtarolan milih ing la tukrahu al-qiraatu alal qabri sapa Abu Bakar wal Qadhi lan Imam Qadhi wa jama'atun lan jamaah wa huwa utawi la tukrahu al-qiraatu alal qabri iku madhabi. Jadi Imam Abu Bakar Al-Qadhi dan jamaahnya memilih qaul la tukrahu al-qiraatu alal qabri itu menjadi pilihannya, jalan pilihannya. Ila angqala temoko yen ucap sapa Ibnu Muflih wa fi sarhi Muslim lan ing dalam sarai kitab Sahihul Muslim mengatakan bahwa annal ulama asetuhune para ulama. Nggih. Di dalam kitab sarahnya kitab Sahihul Muslim Ibnul Muflih mengatakan bahwa sesungguhnya para ulama ya istahabbu nyunahaken sapa ulama al-qiraata ing maca Quran. Nah, jadi dalam kitab sarahnya kitab Sahihul Muslim mengatakan bahwa sesungguhnya ulama mensunahkan membaca Al-Quran di makam. Istahabbu nyunahaken sapa ulama al-qiraata ing maca Quran indal qabri ana ing sandinge kubur li khabaril jaridati krana berita tentang masalah pelepah kurma. Li khabaril jaridah krana hadis tentang pelepah kurma sing disigar dadi loro. Siji diceplokake nang kuburan sijine, siji ceplokake nang kuburan sijine. La'alla yastaghfir lahu malam taibasa. Mudah-mudahan ini dapat memintakan ampun untuk mayat malam taibasa selagine durung garing. Nah, kan jelas ya. Ada contohan ibu li'anna usul kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku idza raja dikalane ngarep-ngarep
sapa Kanjeng Nabi at-takhfifa ing keringanan ana prasatuhune Kanjeng Nabi ku idza raja ari kalane ngarep-ngarep sapa Kanjeng Nabi at-takhfifa ing keringanan litasbihiha krana tasbih jaridah fal qiraatu mongko utawi maca Quran iku aula le utama. Jadi mafhum muwafaqahnya pemahaman yang lurus itu mengatakan bahwa wong Kanjeng Nabi baik mengharapkan keringanan siksaan dengan tasbihnya pelepah kurma itu, maka membaca Quran lebih utama. Wong pelepah kurma beda pakai diharapkan tasbihnya, apalagi membaca apa lebih utama. Masa pelepah kurma saja Rasulullah itu mengatakan semoga pelepah kurma ini memintakan ampun dengan tasbihnya selagi masih basah, sebelum kering. Nah, maka pemahamannya berarti membaca Al-Quran lebih utama. Wong barang mati teh bisa kayak mending Al-Quran ya. Aja dibalik pemahamannya. Ya aku tahu langkah dalile. Iya, tapi kan artinya pelepah kurma saja hal yang sepele itu bisa memintakan ampun. Ya benar. Apalagi bacaan Al-Quran. Maka bacaan Al-Quran lebih utama daripada pelepah kurma. Wa qala ngendika Syekh al-Imam Abu Muhammad bin Qudamah al-Muqaddasi. Ngendika sapa Syekh Imam Abu Muhammad bin Qudamah al-Muqaddasi fi akhir kitab al-Janais, yang dalam akhir kitab Janais min Mughnihi, sang kitab Mughnihi Syekh Abu Muhammad bin Qudamah al-Muqaddasi ma ing perkara nassa kang nasaken sapa Abu Muhammad hu ing ma faslun. Wallahu a'lam bis shawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.